Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorir onora bála asó buli. Añí Ziaul Hok, Lipu Education ottún onorar háçe hodún life lesson loiyóre aiccí. Life lesson inor mazé onora ki ki cíki faribá, yián ki gorí saiyum. Ek nombor mazé, tóile iín añára zaga zaga estemal gorí fari. Hondilla héng hoilé, zendilla añárattún nasi nozainle uçánor duc de, uçánor hosúri de, héng hoiyóre hotá hoó de íbare English or mazé "A bad workman quarrels with his tools" buli hoiyóre estemal goré. Yar baade areggúa ainné de jinis ibá kiyólla estemal ó de héng hoilé, honó ekkán jinis arek zonor héçe táka tunare nizor átot zodi olfo gorí táke, yiáno bicí hazot góle de yiánolla buli hotá estemal ó yián. Ibá hondilla estemal ó héng hoilé, "A bird in the hand is worth than two birds in the bush." Zongolot mazé duwá faik asé de, híyanot tunare nizor átot mazé zodi eggúa táke de híba bicí dami, kimoti héng hoiyóre hoó. Yián hon thaimolla estemal ó de héng hoilé, nizor átot mazé zodi 500 thiañ táke de óito gile, ar arek zonor héçe zodi 1 lak thiañ tákileyo, yián honó dami no, nizor 500 thiañ ibá bicí dami buli hoiyóre estemal goré. Tin nombor or mazé areggúa jinis ainné, e jinis ibá kiyólla estemal ó de héng hoilé, zendilla niki gór fure de goruye kéror dúa dekíleyo dhoora de, yiánolla buli estemal goré. Zendilla niki honó uggúa maincór zodi gór furi giyé de óito gile, híbaye dheñ dekíle dhoora. Tóile añárar hotát mazé hoito gile, zar bafore kuñura háiye, híte dheñ dekíle dhoora buli hoiyóre estemal goré de, ibáre English or mazé endilla gorí estemal goré. Zendilla niki, "A burnt child dreads the fire, think twice to touch the fire." Tóile yiánore zodi alok gorí maáni tulito saá de óito gile, eggúa furi giyé de fuaye oinore dhoora ar oinore dóribolla híbaye duibar sinta goré. Yiánore añárar hotát mazé zodi hoito saá de óito gile, zar bafore kuñura háiye híte dheñ dekíle dhoora buli hoiyóre estemal goré. Sair nombor or mazé areggúa jinis ainné, ibá óiye de, "A cat in the gloves catches no mice." Ibáre zodi añárar hotát mazé hoito saá de óito gile, uzu oñlot mazé giyó no uçé, cúza angulot mazé giyó no uçé buli hoiyóre estemal goré. Tóile ibár maáni óiye de, "A cat in the gloves catches no mice." Eggúa bilaiye zodi mouza foriyóre undur dóre de óito gile, híbaye undur dóri no faribó. Yaiyo tuñí zodi cúndor gorí hotá hoó de óito gile, híbaye tuáñr hotá no manibó. Zodi oñlore zodi tuñí zodi honó ekkán hóraf goríyore zodi hoó de óito gile, hétunor mazé tuáñr hotá rosibó de híyanore estemal goré. Acá gorir buzí faijjó buli. Yar baade fañs nombor or mazé areggúa ainné. Ibá kiyólla estemal ó de héng hoilé, ze honó eggúa fol zodi manúic ó de óito gile, híbar fúañti thiañ no táke buli hoiyóre estemal goré. Zendilla niki ze honó eggúa maincé aásanor sáñte thiañ ókkol hóros gorí féle, ibárttún thiañ no táke de yiánolla buli estemal goré. Tóile ibáre English or mazé hoó de, "A fool and his money are soon parted." Eggúa folor hañsé thiañ no táke. Mani ze honó eggúa manúic bicí thiañ hóros goríle híbattún thiañ átot no táke de yiánore buzáito saá. Yar baade só nombor ot mazé areggúa ainné. Só nombor ot ainné de ibá óiye de, "A friend in need is a friend indeed." Tóile ibáre añárar hotát mazé zodi hoito saá de óito gile, zorulotor thaimor mazé modot goré de íba óiye de hás dusto. Yar baade sát nombor or mazé eggúa ainné de, zodi tuñí bát ciñçó de óito gile hawa nuwai no táke, héen goiyóre estemal goré añárar hotát. Tóile ibá English or mazé hondilla ó héng hoilé, "A full purse never lacks friends." Tuáñttú zodi tuáñr bekor mazé zodi thiañ táke de óito gile tuáñr dustor homi no de yiánore buzá. Mani bát ciñçí dile hámaha hawa aibó. Yaiyo tuñí zodi thiañ ciñçó de óito gile hámaha dusto ókkol aibó. Thiañ tákile dustor homi nái de yiánore estemal goré. Yar baade añctho nombor ot mazé areggúa ainné. Añctho nombor ot ainné de ibá óiye de, thiañ tákile bagor dud fa za, héen hoiyóre estemal goré de, yiánolla buli estemal ó. Zendilla niki, "A golden key can open any door." Eggúa cúnar sabiye ze honó dorza kúli fare de yiánore buzá. Mani ze honó maincóttún thiañ zodi táke de óito gile honó ekkán ham gorá za. Mani yiánore añárar hotát hoito sailé thiañ tákile bagor dud ó fa za buli hoiyóre estemal goré. Yar baade no nombor ot mazé eggúa ainné. 9 nomborot ainné de ibá óiye de, a good Jack makes a good Jill. Yiánor mazé Jack mani zamairé buzá, ar Jill mani bouwóre buzá. Eggúa bála zamaiye eggúa bála bou toiyari goré de yiánoré estemal goré. Tóile hás gorí hoitó saá de, tuñí zodi gom óile arekzone gom óibo de yiánoré estemal goré. 10 nomboror mazé areggúa ainné de ibá óiye de bicí hazot goré de jinis. Zendilla niki zodi thiañ táke de óito gile monó fatol ó de yiánolla buli estemal goré. A heavy purse makes a light heart. Zendilla niki zodi thiañr bek zodi bóro de óito gile monnán fatol ói táke. Mani thiañ táke de óito gile monó bála táke de yiánolla buli estemal goré.